24ora.com ta riba kaya awe, ya ora for di atardi, awe nochi tambe, pa asina nos por informá bosonan ariba tur loke ta e kontrolnan ku ta tumando lugar. Polisnan ta na kantidat riba kaya na diferente parti di nos isla, pa asina por hiba un kontrol total ariba loke ta tráfiko, pero no solamente tráfiko, pero na momento ku bo para un outo, bo tin un deber tambe di tira un bista, un èkstra kontrol. Ariba esnan ku ta den e outonan ke trese un aspekto di seguridat mas den komunidat buskando un òf mas persona sospechoso ku lo por ta envolví den un òf otro delito. Lasna ku esaki mes awe durante oranan di ya lata tardi pa nochi outoridat ku ta hasiendo e tim òf den e kaso investigashon ariba e kaso na Wayaca a lòs algun imágen importante ku ta bai Den e caso aki caminda e comunidad di Aruba lo pa lo por bay coopera y duna informacion ariba loke nan ta mirando. E imagennan aki awor aki ta net e imagennan di e persona cu lo ta sospechoso di a comete e tiramento, e asesinato y tambe herida un otro persona na Wayaca 67 caminda e dama Chines a perde su bida y e meneer Chines a keda gravemente herida. Esaki ta imagennan, tin un tip tambe of un di cas, den e caso aki tin un un suma di 5000 florin pa e tip di oro cu drenta ariba e caso aki. Un biaha mas aki ta imagennan di e persona cu ta wordo sospecha, e ta canando cu cara habri biniendo direccion di e cas na Wayaca, caminda cu despues di akinan el a drenta y comete e caso serio aki. Si abo conoce e persona aki, no duda, yama 111 41 òf 597 51 47 i asina duna outoridat e informashonnan nesesario pa asina nan por pone man ariba e persona aki mas lihé ku ta posibel. Esaki ta e kriminal ku ta wòrdu sospechá di e kaso lamentabel despues di a tira el a kohe outo dje famia A 843, un Honda Cross Tour i bandoná e sitio. Despues e outo a wòrdu hayá tambe den e área di Santa Cruz banda di vèlt di Sport Boys. Nos a logra aserká tambe na nos a tuma kontakto ku Minister di Hustisia, Meester Dòkter Andres Arthur Dowers. Nos a bai te na su kas i kaminda nos a wòrdu risibí i nos kier a haya un reakshon di djele kon ta bayendo ku e kaso, si e tin kontakto ku outoridat ku ta hasiendo investigashon den e kaso aki i na mes momento konfirmá e imágennan aki ku a wòrdu divulgá di parti di outoridat. Minister Dowers ta splika un tiki mas riba e desaroyonan aki. Bueno, Speed, mi a wòrdu informá dor di Fiskal Mayor ku awe el a tuma e desishon pa saka e informashon. Mi ta sumamente kontento ku esaki a tuma lugá tambe. I mi tin ku bisa ku e informashon a bai den pueblo i mi a komand'é via di social media i ku nos por spera ku òf nos a konta ku komunidat pa duna informashon basá riba loke nan ta mira riba social media. Mi tin ku bisa bo ku den siman ku ta sigui nos ta bai tin algun reunion mas amplio ariba e tereno di informashon pasobra ku nos a palabrá den pasado i Parlamento di Pais Aruba tambe a wòrdu despues ku nan tambe a pidi esaki nos a duna nan tambe e toezegging ku nos lo bini ku programanan spesial pa loke ta trata dunamentu di informashon na momentu ku tin krimen i tambe ku nos lo duna programanan di informashon ariba krimen i siguridat. Kimen esaki ta un kos ku den siman ku ta bini lo mi papia un tiki mas amplio ku Korpschef tambe i ku Kuerpo Polisial i lo mi pidi nan pa di un forma strukturá perkurá pa nos tin informashon den un format ku ta yega na henter pueblo i ku asina e pueblo por duna su informashon tambe na komunidat. Mi ta mi ta spera hopi òf tòg lihé e kaso ku por yega na un solushon pasobra ku el a krea basta konmoshon den nos komunidat i tin hopi pregunta ku pueblo tambe tin i klaro nos tur ku ta biba den e pais aki tin e preguntanan aki. Mi ta spera ku den siman ku ta bin akinan nos por tin e kontestanan pa pueblo tambe na momento ku lo bai over na detenshon di e persona aki. Mi ta spera ku tur hende bai koperá na duna informashon pasobra ku nos a mira den pasado ku tin hende ta yuda skonde personanan ku ta wòrdu sospecha di un krimen. Esei tambe ta algu kastigabel i mi a mira bia pasá ku E kaso a wòrdu presentá den korte, pero mi ta spera tambe ku kastigonan pisá lo kai pa esnan ku ta koperá pa skonde hendenan ku ta metí den krímen. Si un hende a kometé un krímen, mi ta kere mester respondé tambe pa e krímen, i si un hende sa ken a hasiel i ta por skondel, e tambe mester wòrdu tene responsabel pa esei ora. O Minister, tin ora nos ta boga pa kisas e na momento ku tin imágennan pa e por sali mas lihé ku ta posibel. Esaki ta un prome biaha mi ta mira esaki ta sosode tòg, imágennan grabá ta sali den publisidat, pero si eso sali mes un dia o mes un rato òf un rato despues kisas. E lo no por ta un kontribushon mas rápido pa e komunidat asta por mira si mira e persona den kualke área ke mesun paña ainda e por kontribuí na un detenshon mas rápido? Nos a mi ta kere ku ta bon pa punta Ministerio Públiko esei pasobra ku nos a mira na diferente okashon na momento ku kosnan grave pasa den den mundu, sigur awendia ku nos no ta papiando mas di era di di kouchi boulo sino era teknológiko kaminda ku hopi bes hende mes ta graba ku nan celular phone algo ka pasa i prome ku polis haña chèns òf justisia haña chèns pa ponele ku nan mes ta pone den media ke men hopi bia bo mira tambe ora kosnan grave pasa den mundu nos ta mira den diferente otro paisnan tambe kon esaki ta bai i mi ta kere ku ministerio públiko ta esun ku lo mester duna un presentashon riba nan vishon riba esaki i dikon nan ta eskohe pa sèrto momento saka algo òf no saka mi ta komprende ku tin bes bo ke tòg basá riba informashon ku bo tin hasi un parti investigashon prome i ku sin bes bo por stroba un investigashon sinembargo Ta e temponan a cambia y mi ta kere cu mas y mas lo bo bay mira si cu informacion lo sali na momento cu un crimen tuma lugar. Bo ta pro algo asina si, señor Ministro? Sigur sigur nos tin e caba con poni como plan di nos plan di maneho mas cu un aña caba cu mester a worde implementa hasta cu e programa mester bini via di rednan social y di television y den siman cu ta bin kina lo mi informa Ministerio Publico y Kuerpo polisial ku esaki lo mester bai tuma lugá di un forma strukturá i ku e mester tuma lugá pasobra no ta un desishon solamente di gobièrnu pero tambe di parlamento ku ta bisa ku nan ta kere, a lo mester ke tur e ta kere ku esaki ta e kaminda di kana. Mi no ta kere ku bo mester saka informashon ku ta bai daña un investigashon pero na momento ku e informashon aki ta disponibel i ku bo a yega na e konklushon ku e mester ku e por yuda, mester sak'el i mi ta sa mester saka den un forma strukturá, organisá i pa tur hende sa tambe ku ta informashon di Ministerio Públiko. Pasobra bo ta mira ku tin bes ken ku tapa ku e informashon saka tambe pa despistá hende i p'esei mester ta sufisiente duidelik ku e informashon ku ora saka ta informashon di Ministerio Públiko di Hustisia. I esei ta un kos ku den siman ku ta bini aki lo mi, siman pasá nan sa papia dje, siman ku ta bini aki nan lo mi pone tambe riba papel pa Kuerpo Polisial di Ministerio Públiko kiko ta e forma tambe ku esakinan mester bai sali den futuro. E rekompensa ainda ta on? E rekompensa a wòrdu a wòrdu stipulá na 5000 florin i esei ta keda na vigor te na momento ku Ministerio Públiko yega na konklushon ku por ta mester hasi un kambio na esaki. Pero pa awor akinan, sigur sigur e plaka ei ta disponibel pa kalke persona ku por duna un tep ku ta yega na detenshon di e persona akinan i mi ta spera ku hendenan no pensa ku nan informashon ku nan tin no ta valioso, tur informashon por yuda den solushon di e kaso aki. Ta trahando riba e kaso den wikènt tambe etcetera. Bo ta bo ta tin kualke kontakto awe ku outoridat? Sigur mi tin outoridat kontakto regular ku outoridat i mi sa ku tin un tim hopi grandi trahando riba e kaso. Mi ta kere ta bon tambe pa pueblo realisá ku e un kaso asina aki ta kosta masha hopi sèn. Nos ta pena tòg di ariba di di shen shen di mil florin, no, dus no 100.000 so pero hopi mas ku 100.000 florin tin pa un kaso asina akinan i ta masha hopi eksperto i hopi trahadó ta dediká na esaki. Klaro ku ta plaka di pueblo. Plaka ku mester responsabilisá tambe na na komunidat riba dje i ta asina ei ku nos mester a splika tambe na varios okashon ku nos mester tin tambe un garantia ku tin sierto kantidat di plaka ku ta keda disponibel pa na momento ku algu grave asina aki pasa bo por sinti ku pensa un bes òf dos bes bo por traha. I tambe ta asina klaro ku bo tin e responsabilidat pa hasiel di un forma mas adekuado, mas efisiente pasobra ku na final di dia ta ku plaka di pueblo bo ta trahando. Polis tin extra wowo riba kaya den fin di siman, awe por ehempel, bo ta bo ta na altura, nan ta moviendo? Sigur. Basta dia kaba polis tin extra wowo riba kaya, nos ta, bueno no basta dia, hopi tempo kaba polis ta trahando, tin momentonan ku bo ta mira ku awor a traha asina hopi of ka dedica asina hopi tempo ku asta tin poko hende ta bira malo, pero tin hopi atencion ta worde dedica na tur e risiconan ku nos ta kore i mi ta mi ta satisfecho ku loke mi ta mira, mi ta kere si pa loke ta e parti organisatorio i di planeacion di cierto accionnan nos mester haci algun mehoracion i den siman ku ta binki tambe lo mi ta den combersacion amplio ku Korpschef i Ministerio Publico pa nos evalua Of bai na un proseso di evaluashon di tur nos akshonnan i asina mira si nos ta hasiendo tur loke ta posibel pa nos duna e resultadonan ku nos a bisa ku nos ta bai duna. Loke bo ta mirando na e momentonan aki, televidente, ta djis mas bien e kontrol ku ta tumando lugar riba un di e outonan ku ta wòrdu pará dor di polis den e fase di kontrol ku ta tumando lugar den oranan di anochi i ku lo sigui te den oranan praktikamente di mainta. Un biaha mas loke nos a kaba di skucha den Minister Dowers ta djis un tiki ariba e ultimo desaroyonan pa ku e kaso serio na Wayaca. Ta p'esei mes un biaha mi ta un biaha mas nos ta ripití, e imágennan aki ta imágennan di e posibel asesino di e kaso na Wayaca. Si abo ta rekonosé e persona aki, tuma kontakto ku uno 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 kuater uno, un tipline anónimo, òf 597 51 47. Esei ta e number di recherche den e kaso aki ku ta atendiendo ku e investigashon di loke tabata e suseso aya na Wayaca. Control lo sigui, autoridadnan ta parando auto, hibando control etc. Pa asina garantisa e seguridad di henter e comunidad di Aruba. Y naturalmente si tin cualke accion sospechoso, movecion sospechoso, mesora ta tira man ariba esnan cu ta responsabel pa cualke ilegalidad cu tin ariba nos isla. Un biaha mas, keda pendiente na momento cu tin mas informacion binticuatro ora dot com lo tey mesora pa trece informacion pa e comunidad di Aruba. Cu camarógrafo Roquelino Angela, Nelson Pita Andrade pa binticuatro ora dot com. Ya tiene, tiene.